Cä bɛ raar ɛlɔ̱ŋ kɛ wä dɛr. Gua̱thni kɔn diaal kä UK ɛmani Africa gua̱thni diaal te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Tɛ ni ti wa mi yɔt kɛ ŋa̱ kä sorry. Cä bɛ raar kɛ kui̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Mayɔm. Kɛ mëë ci rɔɔdɛ la̱t dhɔr mi cɔal kɛ Mayɔm ɛ jɛn ɛ kua continue ɛn tämɛ. Bi puɔrɛ ka̱n wä rɛy message dä. Ba jɔw mɛ ba la̱r nɛy ti kɔn ɛ la ji̱ Mayɔm tin la wä wee tɔ yɔɔy kɛ mi ca duɔ̱ Mayɔm ca lat ɛ kɛn. Mi tɛɛk kɛ mi lat kɛ kui̱ Mayɔm ɛ tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn. Ɣän mɛ la ruac ɛmɛ ciɛ mɛ la ruac nɛy kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti la ruac nɛy kɛ mac kɛ nɛy tin kɔn tin la dieel cieŋ. Nɛy tin kɔn tin ŋa̱c kɛ jɛ kɛn tin li̱w kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛy ti kɔn tin ni cäŋ tin te riɛk nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl kɛ kɛ. Nɛy ti kɔn nak kɛ baŋ gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n kɛ ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛy ti ŋot kɛ mi ram kɛ ciöt nuɔ̱ɔ̱ri kɛn tin kän lɔcdiɛn wä kua̱n. Dhɔr mi cɔal kɛ Mayɔm kɛ pa̱a̱t kä kɔ. Jɛlɛ yɛn anɛ la ba raar mi tɛk kɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä Mayɔm. La mat ɛ jɛ kä riɛk kä diaal kɔn in tekɛ ŋä rɛy dho̱ri nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn. So ŋän bä yɛ jiök ɣöö yɛn nɛy diaal tin kɔn ti la wä bɛ raar kɛ ɣöö jɛn tɛkɛ mi ca liŋ. Mi ca lat kɛ kui̱ dhɔr mi cɔal kɛ Mayɔm kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti nuɔ̱ɔ̱ri. Pla nuɔ̱ɔ̱ri ti nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ti cäŋ wi̱ni mi tɛk mi näk kɛ kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛɛkɔ. Li̱w nɛy kɛɛl kɛ kɛ. Mi luni ɣöö bɛc lɔcda ɛlɔ̱ŋ kɛ mi näk gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat Mayɔm. Bä ruac in tämɛ kä message dä bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Mayɔm. Message dee bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Mayɔm kɛ min tuɔɔk kä Mayɔm. Go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ni kä nɛy ti kɔn ala thiec kɛ Kuoth ɛ kɛn ɛ kui̱ tëëk kɛ nɛy ni ti naath. Bä bɛ raar kä yɛ ɣöö bä yɛ la̱r tëëk Mayɔm. Bä ruac kɛ kɔn nɛy ti diaal kɔn ti li̱w tin ci lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ jɛ. Cä ruac kɛ yɛ yɛn nɛy tin kɔn te kä Jubɛ ciɛ nɛy ti kɔn ca kuän ca mɛɛk kɛn kä Mayɔm County. Cä ruac kɛ yɛ. Ruacɛ kɛ nɛy tin kɔn tin li̱w ti la nuɔ̱ɔ̱ri liɛŋɛ jɛ agɔaa yɛn nɛy ti kɔn la wä bɛ raar. Kä la yɛn a ɣä kumɛ ci na dee ruac kɛ duŋ Mayɔm. Mayɔm ɛ dhɔ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ram mi te ni kui̱ kiɛɛr mi tɛkɛ mi näk gaan Mayɔm cɛ nä. Ɛn ram mi te ni wi̱ni mi la nuɔ̱ɔ̱r. Gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ mi tɛkɛ mi näk gaan Mayɔm cɛ nä. Ŋäcnɛ yɛ gɔaa wä mi näk kɛn gaan Mayɔm ciɛ wä tekɛ duer mi ca lat ɛ kɛn. An cuŋ nɛy kɛɛl kɛ kɛ whether te nɛy nänä ciɛ te nɛy thiäkä cuŋ nɛy kɛɛl kɛ kɛ te tieyda tɛ kɛɛl kɛ kɛ. Ba kɔn la̱r nɛ kɔ diaal kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ wä tɛ riɛk mi a jiäk Mayɔm lɛ ciek kɛ tha̱a̱ŋ dho̱r kɔ̱kiɛn. So cä ruac kɛ yɛ yɛn ya̱a̱k diaal ciɛ yɛn mi̱eth yio̱o̱ni diaal tin kɔn la kar Mayɔm tin ca gaan Mayɔm ti kɔ̱kiɛn kɔn kɔakɛn cä ruac kɛ yɛ yɔɔ. Ba raar kɛ gaan Mayɔm ti kɔn te cäŋ. Yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal tin naath tin kɔn la yɛn jɔwda liɛŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dhɔran ni Mayɔm County te ruac thokdan ni ja bok kɛnä. Ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ tɛr. Kumɛ min jiääk ala kumɛ ja̱a̱ni mi näk nuɔ̱ɔ̱ri. Ja näk gaan Mayɔm nan tämɛ la ɣöö jɛn cɛ bo̱k tuɔɔn ɣöö gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛnan. Ja bo̱k kä män mi cärä kɛn täämɛ bo̱k ɛn ni kui̱ ta̱a̱ yiëër mi ku ben kɛ ŋäraar ciɛ duŋ kä ɣöö bo̱k riey. Kɔn riey la bo̱k ɛ bo̱k kä dɔ̱ŋ dee Kuoth wec derɛ dɛy kɛ derɛ kä pat dee gaat dee kɛ kään. Ba raar kɛ ɣöö jiök ɛ gaan Mayɔm ɛ ɣöö Pul Ja̱ŋ ca kac raar kɛ deydɛ. Pul Ja̱ŋ ca kac raar kɛ deydɛ la ɣöö jɛn ja paan liepɛ yɛ paan liepɛ yɛ nhiam cieŋ dɔɔr thɔ̱ŋ mi gua̱a̱th ɛnan dee yɛn kulɛ wä rɛy kɛ jɛ kɛ gaat cɛ yɛ wä päth thi̱n. Yɛn gaat kɔn la gaan Mayɔm dee kɔn te piny. Jalɛ kä ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö Pul Ja̱ŋ ja dɔɔr ca jiök ɛ kumɛdiɛn. Mi luni ɣöö ci kumɛ mi tekɛ Pul Ja̱ŋ Division 4 tekɛ dhɔr mi cɔal kɛ Unity State cɛ mäc kɛ cɛ kɛ gueth raar mäc tin di̱t ca nööŋ. Ɛn nɛy ti cɔal kɛ Torbor-ni kɛnɛ tin kɔn ca naŋ kä Jubɛ ca kä ka̱m Pul Ja̱ŋ ɛ ɣöö ci Pul Ja̱ŋ cɛ lia̱a̱ gaan Mayɔm cɛ nhɔk ɣöö bɛ gaan Mayɔm bɛ kɛnɛ kɛnɛ Riek Biem tɔ. La̱rä ni yɛ lär yɛn ca Mayɔm tin kɔn ti te gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn ɣöö ni pan ni jɛ mëë ca yɛ bä ma ɛ Ja̱a̱ŋ Warap. Ci Pul Ja̱ŋ dee mi te biɛt dee kɛ ɣöö kɛ nɛy te tɔ̱ kɛ kɛ nɛy te kɔn in cam kɛ kɛn. Nɛy ti kɔn tin gaŋ kɛ kä guɛy kɛ la dieel Jinub Sudan kɛ kɛn Ja̱a̱ŋ Warap. Mëë ci ji̱ Warap ben kä ca yɛ ma kɛn kä cuarɛ kä juɔc ni ciëndiɛn cɛ lɔc Pul Ja̱ŋ cɛ cam. Yɛn ɛ wa nänɛ ɣä Pul Ja̱ŋ kɛn ɛ gaat Ja̱a̱ŋni kɛ gaat Torbor-ni. Kɛ Torbor-ni tin kɔn in ca ka̱m mäc ɛ kumɛ Jinub Sudan. A jɛ ruac in bek kɛ ŋäraar kɛ pɛth kä go̱o̱rä gaan Mayɔm ɛ ɣöö yɛn cuɔ̱ŋ ɛ bum kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun bia min an la̱t kɛ Pul Ja̱ŋ bia liep kä bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛn. Min dɔ̱ŋdiɛn yɛn tha̱a̱ŋ nɛɛni diaal tin kɔn in te rɛy dhuaar kä Unity State. Tɛkɛ counties da̱ŋ diɔ̱k ti ca mention in täämɛ kɛn ti kɛn ba wi̱c yɛn ba luɔc thi̱n. Mi la̱rä yɛ yɛn counties da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn in ca mention kɛn ɣöö ɛ jɛn tuk benidun lethdu nɛnɛ mɛn täämɛ kɛ Mayɔm. County number 1 ɛ jɛn Mayɔm County kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Rokoni, wëë dhɔr mi cɔal kɛ Rokoni kɛ dhɔr kɛ cɔal i̱di kɛ Panyijiar. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ Panyijiar kɛ Rokoni kɛ Mayɔm kɛ kɛn counties da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn in ca select dee kumɛ jäŋ ɛ ɣöö jɛn bɛ lia̱a̱ Unity State bɛ tuk kɛ kɛ. Kuayɛ lɛ jiö dila. Jɔɔ yɛ ɣöö ŋot ka̱n gaan Mayɔm ka̱n kɛn thuɔ̱c yɛn counties dan diɔ̱k ti̱ti̱. A ram mi ca näk kɛ näkdɛ. Yɛn nɛy tin kɔn te kä Unity State a ram mi ca lɛ näk kɛ näkdɛ kɛ ɣöö kɛn nɛy ti̱ti̱ mi kuakä min cɔr rɛydun mäni tha̱a̱ŋ counties da̱ŋ ŋuan ti ciɛ ɣöö ba kɛ päl ɛ kɛn. Ce̱tkɛ mëë la̱tkɛ kɛn ɛ danɛ cu kɛ kɔn thuɔ̱k kɛ ji̱ käny jiɔk kɛ Lɔw i̱ cia te thi̱n. Cu Lɔw nyuur ɛ ɣöö kɛn i̱ cikɛ te thi̱n. Mëë cɛ wä tuɔɔk ŋot ɛ state cukɛ wä kä Pangak, mëë cikɛ cop kä Pangak cukɛ nyiŋ ɛ ji̱ Pangak cikɛ ben rɛy Lɔɔkä ɛ jɛn ɛ la̱tkɛ kɛn ɛ tämɛ yɛn counties da̱ŋ bärɔw ti kɔn ɛ kɛn yɛn tek cieŋ. Min bä lar yɛ gɔaa ɣöö thilɛ ram kɛl bi te bit ɛ gua̱n diaal ɛ kɔn yɛ thi̱n yɛn gaat köör. Gaat köör ci lia̱a̱ cɛ ben kä gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Unity State. Kä jɛn lia̱a̱ danɔ nɔmɔ kɔn Nuääri diaal ɛ tämɛ la ɣöö jɛn cɛ pɛn ku yiëër. Ma ca Mayɔm ca bä ɣɔn tämɛ ca bä ni Mayɔm kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ go̱rkɛ ni ji̱ Mayɔm. Go̱rkɛ ni ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ Nuääri tëëkɛ mi go̱rkɛ ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ a wa tëëkɛ dho̱r ti ba thöp. Tëëkɛ dho̱r ti ba thöp kɔn banɛ ciek kɛ tin kɔn la̱tkɛ la̱t ti la̱tkɛ kui̱ yiëër, kui̱ yiëër ɛmɛ tëëkɛ wi̱i̱ ti ca naŋ ɛ nɛy tin ɛ tha̱a̱ŋ jur ti luaal. Mëë ci ji̱kiɛn cikɛ te ca kɛ däk kɛ siasa. Cu kɛn diaal a go̱r a ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba la̱t ni duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë tekɛ naath ɛ la ka jiök ɛ cia te thi̱n mäni mëë ca dhɔrkiɛn ca kä juɔ̱ɔ̱r. Dhɔr in cɔal i̱ US la yɛn a liŋ ɔ dhɔr Indiani mëëdan ɛ ci Indiani mëë cikɛ nyuɔ̱ɔ̱n cua wecdiɛn ca thöp ɛ jɛn ɛ tuɔɔn tämɛ kä territory Nuääri diaal. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Nuääri ti ŋuɔ lɔcdun kɛ mi tekɛ bia raar. Yɛn nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ gaat Nuääri ti ŋuɔ lɔcdun kɛ mi tekɛ bia raar. Doctor Kuoc nɛɛrɛ ji̱, dear brother. Nɛɛrɛ ji̱. So ɛn tämɛ jɛn nanɛ ca nyɔk kɛ ma ka̱n kɛ kɛn ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ ka̱c raar, cikɛ cop kä Mayɔm, tämɛ bök kɛ gaat Mayɔm ɛ kɛn. Ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yiëë pan ɛn ɣöö kɛn mi no̱o̱ŋ tuk ɛn tämɛ mi ca ku bɛ dɔm ni gaat Mayɔm kä ci ri̱i̱k ku bɛ raar, ɛn tämɛ ri̱i̱k mɛ cɛ bä raar. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ bäk raar kɛ ganun ɛ ca lat. A ruac ɛ ca lat ɛ gaat Mayɔm tin cɔal kɛ kua̱r te kɛl kɛl a mi̱eth yio̱n kɔn ca dhɔr mi cɔal kɛ Mayɔm kɔakɛn. Ca tɛm thɔŋ ɔ kɛn ala ɣöö kɛn ca yuth ni ciöt mi cɔal kɛ ɣöö Ja̱a̱ŋ. Ca gaat Mayɔm ca kä bä ma, gaat Mayɔm ti̱ti̱ ma kɛn kɛ kɛn cikɛ ben kɛn Ja̱a̱ŋ Warap bi ba ji̱ a bi̱em nɔm ba kä bä cuɔr. Mɛ ci gaat Mayɔm bä buɔ̱mɛ ca kä bä juɔc ni ro̱o̱liɛn ni dhɔriɛn ni dhɔriɛn ca kä juɔc ni dhɔriɛn ca kä nä ma kuäär cieŋ. A Kuoth malä käm gaat Mayɔm buɔ̱mä ni a Pul Ja̱ŋ a thoŋ mac dɛ thoŋ mac gaat Mayɔm a wä ni puɔ̱ny Pul Ja̱ŋ. Pul Ja̱ŋ a na̱kɛ gaat Mayɔm ciek mi cɛ te diɛn cɛ lath näk kua̱r Ja̱a̱ŋni. Amäni Pul Ja̱ŋ amɛ wä rɛydiɛn ɔ. Pul Ja̱ŋ a wi̱c ga̱ŋ amɛ an na̱kɛ kɛn gaat Mayɔm ka̱n ti Kuoth malä mi nhɔk jɛ derɛ ka̱m gaat. Derɛ ka̱m kɛ. Ɛn raan mi dee wä nhiamdiɛn kɛn gaat ɛ tɔ̱ dee Kuoth kɛ ka̱m buɔ̱m ala ɣöö kɛn dee kɛ näk kɛn. Cikɛ jiɛɛn mɛ cikɛ wä ca kuäär cieŋ wä näthin. Ɛn ko̱r ɛ liŋ yɛn ɛ pan ɛ ci wä but kɛ gaat Mayɔm County. Ca kuäär cieŋ ca wä näthin. Mëë ca kuäär cieŋ ca näk jɛn ɛ no̱o̱ŋ riɛk ɛn tämɛ yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal. So nɛ mɛ ɣä mi bäŋ ni jɛn kä kɔn dho̱ri kɔn diaal kɔn nɛy tin kɔn ŋäc ti ŋa̱c kɛ ɣöö te dho̱r kɔn kɛ gua̱th ti gɔw. Kumɛ min te wanɛ mɔ. Thuk ni rɔɔdɛ kerä. Thuk ni rɔɔdɛ kerä kɛ ɣöö jɛn bɛ dho̱r kɔn bɛ kɛ naŋ. Ɛn dhɔr mi cɔal kɛ Panyijiar County ɛn tämɛ tɛɛ kɛ list. Ɛn dhɔr mi cɔal kɛ Rokoni tɛɛ kɛ list. Mayɔm. Kua tha̱a̱ŋ counties ti kua kä lɔ ŋuɔ jɔw kɛ dääkdun kɛ ɣöö jɛn ba yɛ kulɛ da̱a̱k ba wee ciat ti thi̱n. Ɛ jɛn la yɛn a nɛn la tekɛ video ni kɔn la bä raar. Mëë ci tuɔɔk cäŋ ɛ dan dhɔr mi cɔal kɛ Rokoni. Mëë cu yɛn ɛ nɛn cua gaa li̱eŋni cua kɛ puɔth riek biem tɔk cua kɛ ruk kɛ bi̱i̱n do̱l lar jɛ kɛ yɛn ji̱ kum. Mun ni ɣöö jɛn ɛ dääk dan anamɔ Nuääri kuɛ waŋdun kuɛ lɛp gua̱n diaal kɔn dee yɛn thi̱n. Kuɛ waŋdun kuɛ lɛp. So ɛ kɛn plan diaal kɔn la rɔ̱diɛn wur mi cɔal kɛ Mac Mak ca nööŋ. Ca luɔ̱c kä Jubɛ mɛ te ruac thokdan tämɛ jak kä Jubɛ. Tëëkɛ mial rɔ̱n kä Jubɛ kamädiɛn kä rɔ̱diɛn kɛn Ja̱a̱ŋ. Kɛ jiɛn ci jiɛn kɛ kuääriɛn ɛŋɔl ci wä jɛ kä South Africa. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kuäär ɛn wä wek kɛ jɛ kä South Africa. Ɛn min te wi̱i̱ dee ni go̱o̱rɛ jɛ dee tɛmɛ dee rɛ la̱t. But cä bi ruac thi̱n ɛ täämɛ ŋuɔ̱t ɛ still cä bi ruac thi̱n ɛ täämɛ kɛ ɣöö thiɛmɛ kuŋä concern. A jɛn ni ciöl ɛ Mac Mac kä jɛn ɛn liŋ yɛn ɛ dee yɛ dan ɛ jiɛc kä Köpɛ. Mëë dan ɛ jiɛc wi̱i̱ dɛɛŋ mëë la̱rä yɛ cɛ jiɛn ci tha̱a̱ŋ ɛ cɛ luɔ̱cni kä Jubɛ. Ja kä Jubɛ känɛ kuɔ wä kɛ duɔ̱p Lil Kuaŋɔlɛ. Känɛ wä kɛ Lil Kuaŋɔlɛ ja kä Jubɛ ciöl ɛ jɛn jɔw. Mëë cɛ wä panä jɛ ɛn wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ mi cɛ cop rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Köpɛ. Tɛɛkɛ ti naŋ ɛ nikɛ. Tɛɛkɛ ti naŋ ɛ nikɛ. Ala ɣöö jɛn cɛ loc rɛɛ tɛɛkɛ mi go̱o̱rɛ bɛ wä la̱t kamɛ dɛ kɛnɛ jɛn kuäär ɛŋɔl. So nɔmɔ ciɛ la̱t mi ku kɔn concern ɛ nyinkiɛn kɔn la̱t kɛ kɛ dɛ Jubɛ ko̱ la la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱rɛ kɛn bä mi ca plan kiɛn ŋa̱c ba wä nyɔkɛ mi da̱kɛ jɛ kɛ kɔn kɔc ci kɔn lɛ ruac thi̱n. Lakin kɛn ɛ la̱r yɛ. Yɛn Nuääri kɛn ɛ la̱r yɛn i̱ gɔaa ɛ jɛn last dun ɛn ɛmɛ Unity State. Mi bi yɛ ku jakä wä yɛn bia thiaar bi ci bɛ yɛ naŋ run. Ala wä kɔn thilɛ kɔn wä ki̱n banɛ lim ni mi ciek kɛ dun 1991 ɛ ca lat ɛ kɛn. Kɔn ɛ yɛ ti thilɛ kɔn wä ki̱n kɛ wä kumɛ Jinub Sudan canɛ ŋa̱c tämɛ cɛ ku thuŋ tek run di 60 ciek min tɛ kuäärä wur mi cɔal kɛ Salva. Aŋa bi cuɔy gua̱a̱ bäärä ma bi nyɔk kɛ mi lɛl yɛn ba kään cia bi la ni jɛ min dee yɛn a luɔ̱ŋ kɛ leni ma kä yɛn dee rɛ luɔ̱ŋ kɛ leni. Kuɛ waŋdun kuɛ lɛp. Yɛn general i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ŋot kɛ mi tëk lɔcdiɛn kɛɛl kɛ cam nuɔ̱ɔ̱ri kuɛ waŋdun kuɛ lɛp. Cuarɛ mi ciek kɛ mi lät yɛn ɛn tämɛ te yɛn ɛ dal dal i̱ kumɛ Junub Sudan inɛ mɛ tɛk mi ba lat thi̱n kɛ lo̱o̱ thilɛ ɣɔw mi cɔal kɛ ŋot nɛy diaal naŋ kä kɔt ba kä ɣɔw ŋap kɛɛl. Ɛ nɛy diaal naŋ kä kɔt ji̱ ram mi dual kɛ kɔt ɣɔw ŋu mi dual kɛ ji̱ kɛ kɔt kä ci Salva ŋuɔth thi̱n ɣɔw bɛ nanä. Salva ciɛ ŋuɔth thi̱n ɣɔw bɛ nanä ca ŋa̱c ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ɣɔw ci Salva cɛ ko̱r cɛ declare ɣɔw bɛ na bɛ känä. Riet tëë kɔn tëë latkɛ cäŋ ɛ pan mi te wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ mi latkɛ ɛn wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ, kɛnɛ wur tɛt dee mi naan in cɔal kɛ ŋa̱t kä cikɛ dee ŋuɔ̱n ɛ tämɛ la ɣɔ̱ ka̱n kɛ cɔal kɛ luk. Mëë lar kɛnɛ bi nɛy na wä nä mäni man paliani kä cuɛ wä tuɔɔk puc ɛ ɣɔ̱ kä Jɔŋlei. Cua na wä nä kɛn mäni man paliani ɛŋa mi ci bä raar. Min kuc yɛn ɛ liep yɛn general i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋu dual kɛ yɛ kɛ kɔɔdɔ. Ɛn kɔn mi bi wä nä ram kɛɛl kä bi do̱r bɛ tëk jɛn derɛ pa̱a̱r kɛ do̱r. Cɛ dee mɛ pa̱a̱r kɛ do̱r. Kä yɛn bia kuany bia jiäk kɛ ɣöö gua̱th ti kɔn juɔc kɛ yɛ thi̱n tämɛ kɛ gua̱th ti cɛ bi mec tuɔɔn ɣöö yɛn bɛ temi bia jiäk yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ gua̱th ti cɛ bi mec tuɔɔn ɣöö bɛ temi bia jiäk ba yɛ la̱th ɣöö ko̱o̱t ɛ gua̱th ti ko̱o̱t diaal tin kɔn ti thil ŋɔaani. Kä ci Kuoth yɛ bi lɛth yɛ la̱th gua̱th ti tekɛ mi̱th. Wec kɛ ni yɛ gua̱thnikun kɛ ɣöö bia kulɛ cuuc. So go̱o̱rä ɣöö bia waŋdun ku lɛpɛ tämɛ yɛ general i̱ nuɔ̱ɔ̱ri lɛpɛ waŋdun gua̱a̱th ti yɛn thi̱n ɛmɛ cɛ ku cop go̱thdɛ. Ciɛ mi lɛ la̱th ni jɛn tämɛ la ɣöö jɛn ɛ siasɛ. Mi ɛ siasa ɣä a gatdä kuɔ thuk duëël yɛn kɛ kɔn diaal politician rɛy wec kä South Sudan. Mi ɛ siasa a gatdä kuɔ thuk duëël yɛn mäni ji̱n general mɔ ma gaŋ ɣöö bikɔ bi na tekɛ kɔt ciɛ ba na wä näk ɛ kumɛ wec muɔ̱ɔ̱nɔ. Mäni ji̱n ma tiek kɛ thuk duëël. Mäni ni ɣöö ku bä raar kɛ thuk duëël ɣöö ram mi kuɔ thuk duëël ɛ kɔn tämɛ cikɛ wä thuk duëël yɛn. Lat ti kɔn lat kɛ kɛn kä min cɔal kɛ Clubhouse ni cikɛ lat ti tɔt ciɛ mari. Ciɛ dee lɛ ŋot kɛ mi kuc yɛn tɛɛr riaar riaar ɛn tämɛ la ɣöö kuɛ a do̱r kuɛ a pal kuɛ a do̱r pal thuɔ̱k yɛn i̱ tekɛ buɔ̱m. Te yɛn kɛ buɔ̱m. Ni ɛn gaat köör mi tekɛ dhɔr mi cɔal kɛ Unity State ciɛ ɣöö thil mi dee luäŋ kɛ lɛ ni kɛn wara mi ciɛ waŋ. Ɛŋu ɛŋuɔ̱n ŋu kɛ mi ŋot kɛ mi liep yɛn ɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋuɔ̱n ŋu kɛ mi liep yɛn ɛ. Kä ci wur jäŋ ɛ jɛ tam thi̱n ɛ ɣöö bia thuk bia kä luɔc jɔw kɛ nɛy diaal kɔn i̱ ci li̱w bia kä luäŋ luɔc jɔw. Kä bi kula raan kɛ ŋa. Mi wi̱i̱ wa general mi thil do̱r thilɛ jɔk di do̱r bia raan kɛ ŋa ji̱n general ɛmɔ bi kula raan kɛ ŋa. Mi kuɛ wä tuɔɔk run ɛ ɣöö bia wä kä kuanyɛ bia ku go̱r ɛ ɣöö bia tekɛ thuk duëël bia wä cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛn wur jäŋä bia na ji̱n. Kä ca kun ɛ kɛn kɔn ɛ thuɔ̱k kɛ lɛm lɛm ɛn täämɛ. So täämɛ nɛmɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö kuɛ waŋdun kuɛ lɛp mi ci lia̱a̱ cɛ ben kä Pangak cia guɛy thi̱n cäŋ ɛ pan yɛn general i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ci lia̱a̱ cɛ ben kä Pangak cia guɛy thi̱n kä cia guɛy thi̱n ro̱l ji̱ kän cia guɛy thi̱n ro̱l lɔɔkä today. Ciɛ marɛ counties da̱ŋ bä kɛ bä rɔw ti ti kui̱ yiëër ti a jɛ last dan. A jɛ last dan. A ku tëë mi nyuɔth jɛ ɣöö kɔn i̱ jay nɛ gua̱a̱th mɔ a la thar cieŋ. A jɛ last dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. A jɛ last dan. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi tëëkɛ mi diëëk yɛn ɛ bi lɛ ŋot kui̱dɛ diɛn mi thiɛn ɛ bi lɛ ŋot. Kuɛ kac lɔrä kuɛ lar. Kuɛ kac lɔrä kuɛ lar. Ala raan gɔakɛ puc ɛ ɣöö ciaŋ kɛ ji̱ jiäk gɔakɛ. Gɔakɛ bi rɔɔdɛ pal piny mi gua̱a̱th nani ciaŋ kɛ ji̱ jiäk. Kɛ ɣöö ram nani ciaŋ ji̱ jiäk gɔakɛ ɣöö luɔc kɛ duundɛ Kuoth ciɛ marä nɛmɛ. Ala Kuoth la wee duɔ̱ɔ̱r luɔc kɛ luɔ̱ɔ̱ŋ ni ji̱ ji̱n gua̱n kä duɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ ci gua̱a̱k ku cop kɛ ɣöö derɛ kac lɔrä ku lar thi̱n kɛ ɣöö ci ciaŋ jiäk cɛ cop pekdɛ. Ciaŋ jiäk cɛ cop pekdɛ. Yɛn gaat köör mi bɛ lɛn ni tuɔɔn tämɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. Ba lɛ lat kɛ län mi ca lɛn kui̱ yiëër. Ciɛ mari bɛ bɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ. Cuarɛ ji̱ lɛ liep bɛ la ɣöö jɛn bia ŋot kɛ mi liep yɛn a kɛɛl tɛ mi a liɛp kɛ ni thilɛ mi liɛp kɛ. Ɛn bo̱o̱k bo̱k ni gaat Mayɔm amäni yɛn duɔth na ti kɔn in thieek kɛ gaat ja̱a̱n dee yɛn kui̱du la̱t. Dee yɛn kui̱du la̱t cuarɛ lia̱a̱ lia̱a̱ guiy gaat ti kɔn in cɔal kɛ gaat Mayɔm kärɔɔd yɛn in counties da̱ŋ bä kɛl kɔn ti bitdä. Mi cɛ tuɔɔk kä Mayɔm County cuarɛ jɛ guic jɛ duun Mayɔm kärɔadɛ. Ciɛ duun Mayɔm kärɔadɛ. Ɛ duun nan kɔn diaal ɛ duun Nuɔ̱ɔ̱ri mi näk ni Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. An bä diël ɛlɔ̱ŋ kɛ general diaal dee kɔn in te gua̱a̱th ɛmɔ, especially gaat köör da̱ŋ diɔ̱k. Bä diël kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ cɛ ku go̱r ɛ wä bia waŋdun bia lɛp gua̱thni diaal kɔn ti yɛn thi̱n yɛn nɛy diaal kɔn in cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö lɛp ɛ waŋdun. Ko̱dun nun ciɛ wä juɔc kɛ ni yɛ. Ni min tɛɛr ɛ lɔk kä ka̱n ko̱r tɛɛr. Ko̱r ka̱n ɛ tɛɛr. Ŋäcnɛ yɛ kɔn ca bä wä ka̱n ko̱r ka̱n ɛ tɛɛr. Kä min pen ko̱r tɛɛr tɛɛ puɔ̱nydun. Yɛn ji̱ a i̱ ɣöö min pen ko̱r tɛɛr tɛɛ puɔ̱nydun. Ci do̱r cɛ thuɔ̱k kɛ ciötdun. Do̱r cɛ thuɔ̱k kɛ ciötdun. Min pen ko̱r wä bi na bikɛ nyieny ɛ dundun. Ci Kuoth cɛ yɛ moc kɛ kua̱c cieŋ ɛ dan ɛ cikɛ ben mɛ cikɛ wä rɛy lɔkä kua̱t tëë ca naŋ kɛ kua̱t tëë enough ti dee ko̱r dee tɛr kɛ kɛ. Thilɛ mi dak kä yɛ. Min pen ko̱r tɛr tɛ puɔ̱nydun ma liep yɛn ɛmɔ kuɛ a pal ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ci di̱n ɛmɔ dee ran ɛ liep a ram kɛl kä yɛ. Ni ɛn general da̱ŋ ŋuan ti kɔn te rɛy lɔkä mi ca wä ba kɛ naŋ kɔr kä bi lɔw tha̱a̱ŋ lɔkä ti kɔn lɔ tek. Beta wä dee kä nä. Beta wä tɛ mi dee kä nä kɛ ciöt lɔkä. The same kä yɛn gaat ti kɔn te kui̱ Bentiu. Bɛ män nɛy. Bɛ män nɛy män ɣöö yɛn pua̱nykun bɛ tekɛ mi liep yɛn ɛ. Gat Macar ca yɛn ja kä thi̱ji̱n. Ma la̱a̱k kɛ jɛ kä thi̱ji̱n a jɛ ba kɛn ti ri kɔ ba ti ri ba kulɛ lat ɛ kɛn. Thilɛ mi ci Riek Macar dui̱r. La̱a̱k kɛ jɛ kä thi̱ji̱n kɛ ɣöö kɔn ba kɔn kulɛ jɛ. Ba kɔn kula ŋa̱ŋä kɛ Riek Macar bi ram mi lo̱k lɔcdɛ lia̱a̱ Riek Macar. Bɛ kula lar ɛ ba i̱ Riek Macar a ca näk. Bikɛ kulɛ cuŋ cäŋ ba cieŋ kulɛ thuk kɛn. Bɛ kulɛ män nɛy. Bɛ män nɛy mi ku do̱r mi kuɛ la wä thuɔ̱k bɛ män nɛy. Riek Macar kɛl mi wɛ wä tëk a cäŋ ba ku lɔ lony. Kä ci do̱r cɛ thuɔ̱k. A cäŋ ba lɔ lony. Bɛ lɔ cieŋ kɛɛl kɛ ŋa? A ŋa bɛ lɔ ruac yɔ? Ca bi lɔ nhök kuäär kɛ wä jɛn ca ram mi thil raan. Yɛn i̱ ti kɔn te raar, cuarɛ gaat, cuarɛ kɛ lɛ jakä bikɛ thuɔ̱k. Go̱rɛ jɛ ɣöö yɛn kuɛ ruac kä kuɛ wi̱c yun kuɛ car. Kɛn te diaal i̱ thöp kɛ tɔ̱ŋ tämɛ te ko̱r kɛn yɛ do̱r, do̱r gööl kɛ kɛn dee yɛn kɛ lat bä. Ɛŋu ciakɛ lät ɔ? Ɛŋu ciakɛ lät ɔ? Dee yɛn kɛ lat. Dee yɛn kɛ lat ɔ tɔ diaal ɔ tɔ̱ te thöp kɛ tɔ̱ gaat ja̱a̱n ɛ mun dal kɔn diaal kɔn Jinub Sudan. Thilɛ mi ŋuɔ̱t jɔ̱ɔ̱r mi ka̱n lat ɛ kɛn kä thilɛ mi ŋuɔ̱t jɔ̱ɔ̱r mi ka̱n jɔɔy. Kulɛ bɛy ni lɔc tha̱a̱ŋ na tin kɔn in kua moment kua jɛ support ɛ kɛn. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ mi ci naath cikɛ juɔc kun naath a but kɛ ruac ni ciaŋ. Ɛ ɣöö thilɛ mi ci naath cikɛ tiaŋ. Ɛŋu mi la jak naath kɛ ɣöö ba gaat ba kä gueny ɣöö ba kɛ bɛ naath juɔk? Ɛ liŋu. Ɛŋa mi bia kulɛ lɔ gaŋ? Bia duɔth ɛ guak kɛ kɛn mec ti kɔn ɛ ci Kuoth kɛ ka̱m yɛt ɛ ti te ni kun. Mec ti kɔn ɛ ti te ni kun. Kɛn ɛ guɔ̱r ti kɔn ɛ puɔ̱ny ni kun bia duɔth ɛ guak kɛ thilɛ yɛ gaat. Guic yɛn ɛ gɔaa puc ɛ ɣöö yɛn pua̱nykun bɛ tɛmɛ bia lɔ lat rɛy döör. Ala raan buɔ̱mdɛ gatdɛ kä cio̱k kɛ gatdu. Ji̱ raan mi ci thiek gat ca cio̱k ca kɛ ciɛ ciɛ duɔ̱ny. Raan mi ci thiek do̱r ci thiek gua̱ny nyuurä. Ji̱n ciɛ kuany. Mi thuk na wi̱i̱ muɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw ɛmun. Mi bɛ bä tuɔɔk today ɛn ɣöö yɛn nɛy ti kän mec tuɔɔn ɣöö jɛn ɛ ba muɔ̱nkun ba kä naŋ ɛ naath ni wal. Kɛ neighbors kun diaal ɛ lat te yɛn kɛ border kɛ kɛ. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ca mun amɛ inaŋ. Ba mun wun bɛ naŋ a cia tekɛ buɔ̱m. Kɛ yɛn te yɛn kɛ buɔ̱m. Ɛn kumɛ cia da̱a̱k kɛ wur jäŋä. A jɛn kɔmɛ nhiam kɛnɛ kɔmɛ rɛwdɛ. Ɛŋu mɛ dee yɛ kulɛ dä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri? Mi thil i̱ ɣöö yɛn cia rɔ̱ mi kulɛ jiɛ ɣöö bia la kuany kä Jinub Sudan. Na bia na kuɔt tɛk kɛ ja̱ŋ mi lɛ na jiäk kä yɛn lɛ yɛn rɔ̱dun ɛ jiäk kärɔ̱. Kä nɛy tin diaal kɔn cuŋ kɛɛl kɛ wur jäŋ today kɛn jakä wur jäŋ kɛ pa̱a̱th. Ku gaat ja̱a̱n lɛ gɔ̱a̱r, ku män ja̱a̱n ku kɛ lɛ gɔ̱a̱r, ku män kun ku lɛ cɛŋ kualɛ cɛŋ ni dɔrɛ kɛn. Ku yɛn ɛ di tämɛ? Ku yɛn ɛ di? Ɛ cäŋ ci raan gaat ku kɔat kä yɛn nɛy tin diaal kɔn ciek kä yɛn tin diaal kɔn kuɛ tɛm ni kä tuut kɛw gat luaani. Cäŋ ci raan gaat ku kɔat kä gaat ku kärɔadɛ ba do̱n nuɔ̱ɔ̱rä cɔl do̱n nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kärɔ̱. Mi wä kɛ wa gɔ̱a̱r kärɔɔdiɛn kä thilɛ gɔ̱a̱r mi te jɔɔdɛ. Galam mi ji̱n kärɔadu ɛ ti kɛ waŋ kɛɛl thok galam mi duŋ kɛɛl kärɔadɛ. La tiaŋ bä jɛ galam mi da̱ŋ wäl ca ruɔk gat ciɛ kɛɛl. Mëë cia lät kä ja̱a̱ŋ kɛ 1990, kɛ 1991 ɛ jɛn ci jɛn duɔ̱ɔ̱c yɛ today. Kɛ mëë cikɛ jiɛɛn ro̱o̱liɛn cikɛ wä gua̱a̱r mi gɔ̱a̱r kɛ thi̱n ɛn tämɛ kɛ kɛn ci ben nhial ala gɔ̱a̱r. Nɛmɛ cɛ ruac cɛ go̱r kä kɔn Nuer community kä ba rɔ ran la duɔ̱ɔ̱r, especially yɛ ruëëc. Kɔn nɛy ti kɔn i̱ cal kɔ ca bum nɛy ɛ tet. Lakin cia nɛy fail. Cia nɛy fail kɛ kac ti ruu kä mi ca nhɔk ɛ ja̱ŋ. Ɛŋu cɛ go̱r bɛ li̱w ciek kɛ ja̱ŋ ni ca rɔ ŋuɔ lia̱a̱ kɔ ŋäc kɛn ɛ gɔaa mi wɛ ben ɛ luk kä cam ɣɔaa bikɛ wä lakin bi gaat kiɛ lɔ tëk. Ɛŋu mi nhök yɛn a tëk mi bia thiek gaat thi̱n? Mi ku yɛn a nhök tëk mi bia thiek gaat thi̱n a leŋu? Mänkun tɔ̱n kua kɛ tëërä kɛn a la ɣöö kɛn la cup kä wanɔ ba mänkun wä dhɔm a kɛn. Mac kɛ mänkun wa̱a̱ndun. Ŋot a ci yɛn a kuany kä Jinub Sudan dee yɛn a kuany mun mi cia thuuk thi̱n. Cia nɛy fail kɔn caap tin kɔn a cal kɛ caap nuɔ̱ri yɛn kua̱r yɛn gaat nuɔ̱ri. Mi bä rɔ nyɔk kɛ luɔ̱c kä counties da̱ŋ bärɔw dɔ̱ kɔn ti kui̱ yiër ɛ bi lia̱a̱n ɛn a te kä kui̱ yiër kui̱ mɛ bä rɔ nyɔk luɔ̱c thi̱n today. Kä bia lɛn a te bitdä ciɛ mɛ ci put ja̱ŋ rɔ nyɔk kɛ ka̱a̱c raan te mɛ jɛ ram mi bo̱o̱th na wɛ gaat Mayɔm wɛ känä. Ciek kɛ mɛ la̱t kɛ Makal wɛ gaat Lɔɔkä wɛ känä. Ɛ bɛ ku ruac. Laarɛ jɛ ŋäni bä gaat ɛ go̱r bä kɛ käm ni tetdä. Dee raan gat gua̱n ŋuɛn kɛ wur jäŋä. A yɛn i̱ Kuoth i̱ cɛ te guiy. Kuoth ja guiy. Kuoth tɛ guiy. Kɛnɛ ti diaal a ti ŋuɔ̱n i̱ thaakdiɛn kɛ thaak Kuoth la jäl nyin kɛ diaal la jäl la lɛɛrɛ kɛ la jäl ɛ lua̱ŋ. Kuoth ja guiy. So do̱r nuɔ̱ɔ̱ri cɛ thuk. Yɛn i̱ kɔn la siasin. Ciɛ yɛn gaat tin kɔn in cɔal kɛ general, especially yɛn general in Nuɔri. Dee gɔaa ni jɛn a puc a wä dee nɛy liŋ wä ca yɛn na. A wä ca thun i̱ yɛ ban i̱ kulɛ lɔ na jɔɔdun ɛ lar kɛ wur mi car kɛ Gatdet Yakä. Gatdet Yakä cɛ lar cɛ wee ba yɛ lɔ na. Ciɛ kum ma tip lat jɛ mɔ. Ram kɛl kä gaari cɛ riet ɛmɔ cɛ lar cɛ wee bia ba yɛ lɔ na. Ɛ cɛ li̱w. An ciɛ mɔ a jɛ nɛ thuɔ̱k kɛn gaari. Ti̱ti̱ ca kɛ lat ɛ jɔc. Min tɛm lɔc na ti̱ti̱ ca kɛ lat ɛ jɔc. La ra rɔɔdɛ ra jiɛc ciet derɛ do̱r derɛ luäk kɛ gua̱n min kiɛ bɛ wä niɛɛr. Bi gaatku te lɛp lɛp ba gaatku tim kɔɔrɛ. Bi ra rɔɔdɛ jiɛc kɛ gua̱n mi duŋ ti̱i̱dɛ bɛ ben ni nhial bɛ kap bɛ pua̱a̱rɛ ba ni mi duŋ di̱i̱t. Yɛn ɛ ti buɔ̱m buɔ̱m de yi Kuoth ɛ moc kɛ do̱r in buɔ̱m buɔ̱m jɔɔdun. Kuec mɛ la wä gaat Nuɔ̱ɔ̱ri jakä bikɛ niɛɛrä. Kɛ walɛ te dee luäŋ ni ram mi Christian ɔ. Yɛn ɛ diaal in kɔn ti la wa ci wur jiäŋ ɛ cɛ na ɛ cɛ kɛ tueth. Ɛŋu cia rɔ rit piny ɔ kɛ pal kɛ buɔ̱m. Kɛ ji̱ raan mi la luäŋ kɛ ji̱, la luäŋ kɛ ji̱ gua̱n jiäkni luäŋ kɛ ji̱ kɛ ji̱n ci Kuoth ci pal kɛ thuɔ̱k. Mi pal i̱ Kuoth ɛ pal i̱ Kuoth ci gua̱n jiäkni cɛ dee mac buɔ̱m. Ɛ bɛ ji̱ luäŋ. Kɛn göökiɛn ɛ jäl kɛ tɔ̱ ca Kuoth Nhial dee leny ɛ kɛn göök peny ca Kuoth Nhial ca dee leny ɛ kɛn. Ɛ luäk luäärun kɛ lɔcdun in tekɛ yɛ kɛ ɣöö yɛn la yɛn ɛ wä tiɛm ni ɣöö ba na naŋ kä kɔt tëëkɛ luk mɛ nhiam ɛ ba wec cuɔ tenɛ ɛ bi wec ɛ wec mi teti la car yɛn ɔ. Wec mi teti car yɛn ɔ. Ɛ wec mi teti car yɛn ɔ ciɛ mari. Nɛmɛ cɛ la too much. Nɛmɛ cɛ la too much. Go̱rɛ ɣöö kuɛ waŋdun kuɛ lɛp. Kuɛ waŋdun kuɛ lɛp. Mäni ji̱n ma biɛ te thar Jubɛ ku jɔ ku waŋdu kuɛ lɛp. Kuɛ do̱r kuɛ luac yiey. Kɛ kuarɛ dee yɛn a tɛɛr ko̱r ka thi̱n cikɛ thiɛl. Kuɛ do̱r kuɛ luac yiey ciɛ mari. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn nöŋ a raar. Kä ŋän ŋa̱c jɛ gɔaa wä kɛn i̱ ti kɔn kua kɔn pelɛ kɛn kɛ general kɔn. General kɔn ca kɔn pelɛ kɛn. Kɔn caap tin kɔn wänä kä dee in bo̱r kɔn diaal bum kɔn. Ca bum kɛ. Lakin kä mi kua kɔn pel kɛ jɛ ciɛ dual kä kɛ. Ɛ lo̱k kä ɣöö tɛkɛ mi bi tuɔɔk wi̱i̱. Wi̱i̱ mi ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ ja̱ŋ. Gua̱a̱th ɛnan ɛ ci kɛn waŋdiɛn kulɛ kum ba jɔkdiɛn riet ja̱ŋ. Bi ja̱ŋ kulɛ ben bɛ gaat kulɛ ben nä. Yɛn mi nyiey yɛn kɛ ram mi buɔc mi ci rɔɔdɛ jiël a ɣöö jɛn thilɛ mi dual kɛ jɛ. Ram mi buɔc la yotdɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱dɛ mɔ jɛn ɛ yot ja̱ŋ rɔɔdɛ kɛ jɛn tämɛ. Näk nana nak kɛ ca bɛ ja̱a̱ŋ ci ram mi dɔ̱diɛn kä Jinub Sudan cɛ dee cäp. Lakin canɛ te jiök mi canɛ la nhiamdan. A gat kɛ rɛy gan Jinub Sudan mi jiök. A mëë kɔn yɛn a car mëëdan mi wä wä kään ca jɛ no̱o̱ŋ nhiam. I̱ bɛ jiɛɛn. Thilɛ ɣäŋ mi la ka̱m kɛ duɔ̱ɔ̱r a bɛ luäŋ ɣäŋ ca jɛ käm wei. Wei ca jɛ ka̱m kɛ ram mi ɣäŋ. Ram mi ɣäŋ mi kän puɔ̱t kän kuän kän jɛ puɔ̱t ca jɛ ka̱m kɛ wei. Mëë cia rɔ na cia ɣäŋ cia ka̱m wei. Ɛ kän nyin kɛ ti̱ti̱ ti lät a ti̱n tämɛ kä bɛ yɛ ti̱n. Kɛ ko̱r buɔy jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ma ci rot dee guɛny ɛmääth ɔ, ciɛ dee guɛny ɛ ɣöö inɛ mɛ. Ti diaal ila thuɔ̱k kɛ nikɛ. Bɛ tekɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi ti rɛy bikɛ thuɔ̱k. Kä mi wa̱a̱ raan wä nä bɛ duëëth piny ca bi luäŋ kɛ jiäk kɛ ɣöö jɛn ɛ car yɛn ɛn ɛmɛ yɛn Nuääri. Ɛ yɛn ɛmɛ wiaa kä wä näk, wiaa kä wä näk, cikɛ ciakɛ bi nyɔk kɛ jiäk. Kä jɛn ɛn thuɔ̱k ɛ do̱r. Tɛkɛ dɔ̱r mi dee, mi te dee kɛ mi thiɛw mi dee yɛn a päl ɣöö i̱ do̱r gi̱nyɛ. Kä jɛn thilɛ car. Ja̱ŋ thilɛ car. Ja̱ŋ cɛ pɛl. Ja̱ŋ ɛ mi̱i̱th. Duŋ mi te ja̱ŋ thilɛ car derɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö mɛ lo̱k kɛ ni ko̱rɔ ɛ duŋ Jinub Sudan kɔ ci gaat Jinub bi lɛ li̱w. Cikɛ mi yɛn a kɔn li̱w kä jalap. But cɛ naŋ ala ɣöö i̱ jɛn i̱ dual kä yɛ. I̱ jɛn i̱ cɛ yɛ ku puɔ̱t. Lakin mi ci ram mi dɔ̱r mi ciek kɛ nɔmɔ cɛ jɔɔc kuɛl a ŋu mi päl yɛn a do̱r kɛ jɛ. Bia luäŋ, bia luäŋ di ram ɔ cia bi luäŋ di. Cia bi luäŋ. Cia bi luäŋ. Ca ka̱c kui̱ yiëër. Kä cɛ lar ɛ jɔc ɛ wä bɛ diël kɛ counties da̱ŋ diɔ̱k. Panyijiar County. Yɛn gaat Panyijiar ta̱yɛ jɛn ɔ. Rokoni. Ɛn dhɔr rɛɛdan ɛ ci Riek Biem Top ce̱t thi̱n. Cuɛ gaat kɛ kɛ män kɛ wä force by force. Cua kä moc kɛ bi̱i̱ do̱l. Ŋot a bä still a jɛn a tɛn ni mi di̱n de thin ko te gaat rɛydɛ. Rɔ koni ca go̱r i̱ jaap rɔ koni go̱r kɛ ni gaat ko̱o̱r. Ba kä wä na baŋ. Kɛ nɛy ti kɔn tin lo̱k kɛ jɛ kɛn wä bi na nyi̱i̱ŋ kä Jinub Sudan. Kɛ go̱r muɔ̱ɔ̱n kɛ wä ba dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛn gua̱th ti kɛ wä jɛn ba kä ka̱m ja̱a̱ŋ. Tɛkɛ gua̱th ti go̱r kɛ ni kɛ wa ba kä ka̱m ja̱a̱ŋ. A jɛn ɛnan a lat kɛn ɛmɔ. Mi dɔ̱ŋ diɛn a ɣöö ŋän bä gar ti kɔn ti kui̱ yiëër wä kä gal yɛn i̱ wutɔ̱ŋ tɛmɛ bä lar yɛ. Ala ŋän ŋa̱cɛ mi tuɔɔk rɛy dhuaar. Mi cɛ cop ni kä gua̱n an cɛ cop thi̱n ŋa̱cɛ luɔtdɛ. Duŋdɛ ɣöö ɛn tämɛ tɛkɛ käth nhiak wäkɛ thi̱n ɔ. Kä käth ɛ wäkɛ thi̱n ɔ. Mi wɛ wä kään cia latdɛ cia yɛ ŋäc bɛ jiääk. Cia liŋ thiaŋ ɛ ɣöö kɛn i̱ wäkɛ wäkɛ Mandɛɛŋ ci wäŋni kɛn Mandɛɛŋ. Ka go̱rɛ location i̱ gua̱n i̱ diaal ɛ kɔn ɛ te yɛn thi̱n. Ɛn ɛ thar jiääk mi tekɛ gat mi tekɛ mac ca rial ɛ kä kɛn ɛ ɣöö jɛn ba gaat ba kä go̱r. Kɛ ɣöö go̱r kɛn ɣöö bi na kulɛ ruac cɛ bi ruac. Lakin yɛn mɛ ba lar yɛ gɔaa. Mi ci wee go̱o̱r ɣöö bi kɛy biɛ käp cɛ tiep dua̱n nɛnɛ. Ala kɛy mi go̱o̱r ɣöö biɛ käp la leth bɛl wi̱i̱ thuŋä ciɛ bikɛ la rɛy thuŋä. Kä bi ciet inan ɛn kulɛ käp ni jɛ biɛ jak kä bärɛ bi nan kɛ jɛ. Kɔm wee tiep wee nɛn bä rɔ bar. Lakin mi cɛ wä pɛn rɛy thuŋä kɛ ɣöö go̱o̱rɛ bɛl ɛ kɔn ɛ cɛ nɛn rɛy thuŋä la cua kumɛ jɛ thi̱n kä biɛ cu käp. Mun ni ɣöö duel kɛyni tin kɔn ɛ ci lät gua̱thni jiɛɛn gua̱thni diaal ɛ kɔn tekɛ thi̱n kän kɛ pen. Latdɛ mi ciek kɛ lat kɛyni. Kä tin diaal ɛ kɔn ɛ ti nɔmɔ ni gaat kä ruacɛ kɛ gaat. Cia cop gua̱a̱th mi tekɛ pi̱w mi ci la riɛk mi ciek kɛ riɛk ɛ da̱ŋ ti yɛn ci rɛy lɔkä. Latdɛ mi bi ku thuɔ̱k. Kä yɛn caap tin kɔn in cɔal kɛ caap köpɛ tin ciöl kɛ. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn thilɛ kɛ män ti tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ ciɛ gat ɛ nyal lɛw mi̱er pul nɛn a naŋ kɛ rɛɛk. Ba wä lo̱r ɛ kɔn kɔmɛnda ni ja̱a̱n ni diaal ɛ kɔn. Ɛ ciek di naŋ rɛɛk kɛn ɛ man ni nyal lɛw ɛ wi̱i̱. Mɛ jɛn i̱ ca kuäär gat ɛ may. Ɛ kɛ wä rɛɛk. Yɛn duɔth na dee kɔ̱kiɛn cuarɛ jɛ yɛ bia wä rɛɛk ta̱yɛ kui̱ bunyä. Kɔn kɛ buny kɛ kɔn cieŋ ciek. Mi tɛɛ mi ci tuɔɔk kä buny la bɛ dhɔran. Kä mi tɛɛ mi ci tuɔɔk kä kɔn la wä kɔn kä buny mi ca yɛ moc kɛ gua̱a̱th nyuurä buny. Nyuurä thi̱n ɛ cäŋ bia rɛ lät kä ka̱a̱n ni thi̱n. Ce̱tkɛ mëë cä la̱r yɛ thia̱a̱ ɛ ɣöö liepɛ mäni ɣöö ci min go̱o̱r nɛ yɛ cɛ cop guäthdɛ. Cuarɛ rɛk ɛmɔ mäni duany kɛ wä rɛk mi wä yɛn ɛ wä duany ɛ bia duany ba rɔ wä gaŋ kɛ yɛ. Gua̱th diaal ɛ kɔn in tekɛ thi̱n ti mɛ rɛy lɔɔk kä thil ɛ gɔl lɔn ɛ kä naath ɛ kɛn. Min ca yuay ka̱m kɛ gar ko̱r gat luaat ti la̱t kɛ tämɛ kɛn kä yuay cikɛ ti gɔw wänä kä piëëri. Mi ci raan wee jɛ yɛ a tɛk kɛ kuak a di ca nööŋ kɛ wee arbieni diaal in kɔn in dee kɛ kuanɛ kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Jubɛ cikɛ bee kɛ car in di̱i̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p yöt. Bäkɛ kɛ nhiam cieŋ kɛ gat diaŋ. Mi luni wä jay kɛn ni dhɔr mi cɔal kɛ yuay ɛ kɛn. Mi ci raan kulɛ ben ala wä tëëkɛ bɛl kɛ du ya nööŋ kä yuay kukɛ dee bä naŋ däär cieŋ. Ba ji̱ pal wä määth mäni wi̱i̱ cop däär ɔ yɔ ba ji̱ wä näk kä ba bɛl wä luɔ̱c jɛ wä kɛn ɛ jɛn ca bä la̱t kɛ kɛn. Di same kä nɔmɔ jɛn go̱r kɛ ba lɛ kä yɛn caap tin kɔn cɔal kɛ caap köpɛ. Cuarɛ ruacni nɛn kɔn te kä sijin kɔn nɛy diaal kɔn ruac kä Jubɛ kɛ ti te kä sijin. Kɛ ti kɔakɛ ni rɔɔdiɛn kɛ kɛn la lip ran wä ba ran bar duëël. Tin diaal ɛn iŋɛ mäni luli ti kɔn thilɛ kɛn gua̱a̱m wä kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ca rɔ thöp kɛ ro̱o̱liɛn cäŋ ɛ dan ɛ thany kɛ rɔ̱ rɛy ca rɔ thany rɛy kɛn cikɛ li̱w kɛ lia̱a̱diɛn. Yɛn caap köpɛ nyuɔ̱ɔ̱rɛ ba yɛ ka̱m raar. Gua̱n ɛn te yɛn thi̱n ba yɛ ka̱m raar kä mi nan ɛ mundan. Latdɛ gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛn cɔal kɛ ro̱l bunyä latdɛ rɔ kä ka̱a̱n ni thi̱n. Dhɔr mi lar kä jɛ kɛn ɛ ɣöö ba waŋ köpɛ la da̱kä jɛ ni kɔn lɔw kärɔ la kɔn a däk. La da̱kä jɛ bɛ thiɛɛl ɛ duel kä ŋuɔ̱t ɛ ciël la kɔn a wä cieŋ. Mi lar kä jɛ kɛn ɛ ɣöö ba däk kɛn a da̱kɛ. Ka̱a̱cni diaal ɛ kɔn ɛ ka̱a̱c kɛ kɛn ɛ tɛk kɛ bär ɛ kɔam mobilize kɛ ŋut ɛ kɛɛl cieŋ bäkɛ rɛy bäm bär wä ŋuɔ̱t ɛ ciël bikɛ jiɛn kä köpɛ. Bi time ben tɛk kɛ mi a lɛ rɔɔdɛ na bi time bɛ ben. Cuarɛ jɛ mɛ ri li̱eŋ a bia go̱r bia bä raar kä köpɛ bia wä cieŋ. Thilɛ dhɔr mi luɔc yɛn thi̱n. Ala nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ yɛ kɛ na̱a̱kun cikɛ nɛy ti la ji̱ ma̱a̱rädun. Wurɛ nanɛ ci ben kä köpɛ jɛn wurɛ danɛ juɔc ɔ Pajut. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn caap ti kɔn cɔal kɛ caap köpɛ. Wurɛ nanɛ te kä köpɛ ɛn täämɛ min ca deploy kä köpɛ. Ɛ jɛn wurɛ danɛ ca nɛɛkɛ diaal thuk kä Pajut. Ku yɛn ɛ lɛ guic ɛ gɔaa puc ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. A ram kɛl mi dee yɛ wä päl min cio̱tkɛ jɛ ala jɛ kä gaat Köpɛ ba kä jakä ɣöö bikɛ wä mäni gaat thurkɛ kä dukani. I̱ Köpɛ gɔakɛ, Köpɛ gɔakɛ mi kac kɛ kac ca Köpɛ cua̱l i̱ guɛy jɛ. Go̱o̱r ni ɣöö bi ca bɛ rɛy bɛ mëëdan ɛ ca lat kä Pajut bä col. Thil ram bi yɛ thiec. Thilɛ kumɛ mi a jɔrun ba kɛ wä jiɔŋ wä näk yɛn caap kɛ wä bä kɛ näwdun. Yɛn caap ti kɔn in cɔal kɛ caap Akobo. Mi wä raan wä loc rɛy kɛ bɛ lia̱a̱ bɛ wä jiɛ cuarɛ ŋa bɛl run. Kä cuarɛ rɛdiɛn bɛl mi bäk raar. Ma ruac nɛy kä yɛmɔ. Thilɛ mi käm nɛy yɛ gua̱a̱th te yɛn thi̱n lakin tëëkdun ɛ very important kä kɔ. A yɛ ca thieth raar ɛ lul. Ɛ la ruac ɛn jiö yɛ bia raar ruac kɛn kä media ni i̱ ca ba Köpɛ ca kɛ cɔl ɛ kumɛ bia rɛy ɛ kac kä ruaadɛ. Ɛ ɣöö ka̱n na näk kɛ näk ɛ ca näk na rɛy lɔɔk kä dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West. Kɛnɛ Nyirol County min ca ji̱ kɛ näk kɛ näk ɛ jiäk ɛ dan kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wuror. Kɛn counties da̱ŋ diɔ̱k ti la nyi lɔɔkä tëë ca ji̱kiɛn ca näk kɛ näk ɛ jiäk ɛ ɣöö ka̱n yɛ bä tim. Yɛn nɛy tin kɔn i̱ cia ben kä Köpɛ cɛ lɔcdiɛn cɛ lɔ ɛ ɣöö cap ɛ mi la̱t kɛ kɛn. Ɛ ɣän i̱ cuarɛ gaat ciök kɛ lɛ yɛn kɛ röök yɛn män. Kɛ ɣöö gaat tin kɔn ɛ ba cieŋ ba gaŋ ɛ kɛn mi wiakɛ ɣöö yɛn kɛ röök ɛ bi raa rɔɔdɛ la pur rupä wa̱a̱ rɛɛk. Bia wuni moc kɛ nyuan cuarɛ wuni moc kɛ nyuan wuni bɛ tekɛ rɛy ruɔ̱p mɔ gua̱th tekɛ thi̱n ɛ kän kɛ nyuan. Tɛɛkɛ mi la̱t ni ɛ kui̱ tëëkädun. Tɛɛkɛ mi la̱t ni ɛ kui̱ tëëkädun. So yɛn i̱ diaal ɛ kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ mi kɛ thua̱a̱r ka thi̱n ku yiëër. Ɛ jɔk yiër yiër nan ɛ wänɛ kä kui̱ ca̱r tɛ thua̱a̱r rɛy ruɔ̱p ɛnan kɛɛliw ɛ jɛ ruɔ̱p ɛn tekɛ mi̱th ti ŋuan dee ruɔ̱p ɛnan ɛ tekɛ Köpɛ. Ɛ ruɔ̱p ɛnan te yɛn thi̱n ɛ jɛn dhɔr ɛn tekɛ mi̱th ti ŋuan dee dhɔr ɛnan tekɛ Köpɛ. Ta̱yɛ kui̱ yiëër gua̱n in diaal kɔn te yɛn thi̱n a thil ram bäk rɛɛk. Mi wi̱i̱ wä bɛ rɛɛk kɛ ɣöö jɛn i̱ ca ji̱ ka̱c ka̱c kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ ɛ Gat Nyalɛw. Gat Nyalɛw ɛ ciek dämɛ beautiful na naŋ a rɛɛk. Ma bä kän ca wëë tëërä kɛn general i̱ ja̱a̱n ɛmɔ. Ma bä kän ca tëërä kɛn ɔ. Gat Nyalɛw ɛ man i̱ Nyalɛw naŋ rɛɛk ma bä kän cɔl ɛ nyɔl wecda bä Nyalɛw bi li̱ewä. A luɔc rɛɛk. Cua rɔ̱dun wany yɛn duɔth na rɛ kɔ̱kiɛn. Cua rɔ̱dun wany. Wurɛ danɛ ca nɛ kɛ kɔn nɛ kɛ Pajut la ram ɛ danɛ ci kään ɛ ci rɔɔdɛ bar. Ɛ jɛn ca luɔc jɔk kä ca diploy kä Köpɛ mɔ. An bɛ bɛ col mɛ ci rɔɔdɛ la̱t kä Pajut. Jaŋɛ jɛ a gɔaa riet ɛmɛ a lar yɛn i̱ kuɔl ka wä lɔcdun bɛ bɛ col mɛ ci rɔɔdɛ la̱t kä Pajut. An mi ca caap Köpɛ ca kä mɔ ma kɛn dee kɛn Kuoth, dee kɛn Kuoth Nhial cɔl aleluya. Kä ca bi cuath kɛn tämɛ Köpɛ. Reason ni ca bi cuath ni kɛ tɛkɛ warɛgak mi a piny kɛ kɛ ji̱ UN. Number 2, ci kɛn a go̱r a wä jɛn pua̱nykiɛn mëë ca lat a kɛn ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ca ŋa̱c a wä ciɛ kumɛ yɛ thuk duëël. Ba wä ni ba cuɔt piny lakin later mi wɛ wä kään ciɛ wä rɛy ba cuath Köpɛ. Nyin te ruac thokdan tɛ tha̱a̱ŋ dho̱r i̱ cuath kɛ kɛn Gat Nyalɛw tɛkɛ dho̱r nɛni diaal kɔn ti nyirɛ. Jäl ɛna thi̱n cuath kɛ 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 dukani tɛn ni nyin cuath kɛ cieŋ ɛ dan kɛ dukani nɛni ti nyirɛ. Jɛn plan ɛ tɛkɛ nɔmɔ. So ti ci kɛ kɛn kɔn ɛ nɔŋ ɛ raar an jiäk lɔcdɛ lɔŋ kɛ general i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. General i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ci na cop ala ɣöö kɔn canɛ cop kui̱ pa̱a̱m. Canɛ cop kui̱ pa̱a̱m ɛn ba lar yiëë gɔaa kɔn canɛ cop kui̱ pa̱a̱m. Kä pa̱a̱m mi ca täth ɛ bär. Ca jɛ a lua̱ŋ ɛmɛ kuat ɛ kɔ puɔ̱nydɛ puɔth ɛ la ca̱r raan ba jɛ bɛ pɛn piny. Canɛ cop kui̱ pa̱a̱m. Canɛ cop puɔ̱ny pa̱a̱m ala ɣöö pa̱a̱m ɛ jɛn ɛ canɛ cop thi̱n. Mɔ liep yɛn ɛmɔ. Ŋuan ɛ ɣöö jɛn mi tɛm mi bi raan ɣöö na nhiam kä yɛ thöp ɛ rɔɔdun. Kä do̱r. Kuɛɛrä thöp. So ŋänɛ jɛn an bä go̱r bä lar yɛn ɛmɛ yɛn ɛ diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ Kuoth mal a te kɛɛl kä yɛ. A Kuoth mal a te kɛɛl kä yɛ. An buɔ̱mnɛ tet. Ŋuɔ̱nɛ kɛ mi buɔ̱mnɛ kɔn caap kɔn i̱ cal kɛ caap Nuɔ̱ɔ̱ri. Wur jäŋ kɛn kɔn jo̱o̱c. A lar yɛn i̱ gɔaa kɛn kɔn jo̱o̱c cieŋ ɣän nyan dɔɔk pal ŋa̱c jɛ dhɔr gua̱a̱r nan wec gua̱a̱r nan ka̱n kä bi ja̱ŋ. Kɛ lɔw kärɔɔdiɛn ti lep kɛ ja̱ŋ lep kɛ jɛ dɔ̱r. An la tuɔɔk a puc a ɣöö kɛ lɔw pa̱nykiɛn bikɛ guɛl kä la mätkɛ. Lɔw ci kɛn gua̱a̱m a bär anaŋ a guɛl kɛ. Ma ba ŋa̱c kɛn ɣöö cɛ jiääk ɣöö cie min ca nɛn a tämɛ ɣöö cɛ jiääk. Luɔcdɛ ma dɔ̱diɛn ɛmɛ. Luɔcdɛ ma dɔ̱diɛn ɛmɛ. Ba ram mi te mi ci lɔcdɛ bär cieŋ ɛ dan bɛ jak kä wä jiɛn bɛ luny duupdɛ. So ɣän bä rɔɔdä ga̱r raar. Gaat Mayɔm la̱th na palan tin kɔn i̱ diaal kɔn i̱ ciöt kɛ kui̱ kɔn nhial. La̱th na palan kä Mayɔm County. Ɛ ɣöö Kuoth malä te kɛɛl kɛ gaat buli ti kɔn ɛ na̱k kɛ baŋ. Gaat buli tin bok kɛn.